Kyllä se takaa sitä reksulla, että se saa kiittää sen. Sen on niinku. See on niisugune sõu vamm, et see suht raske peaks tal võita, ma arvan, või see suht raske peaks tal kaotada. Siis vähesed inimesed, jah, kes on julgenud kanepit vähemalt tehagi vaata, selles mõttes enamus ei ikka kardavad seda värki niimoodi. Päris äge tikk toodud talle sinna, jah. Ja tuleb lihtsalt arvestada, et näine, kes niipäris nappust on olnud, peab kõigele vastu, et külda üle elab. Aga mis on näite nõpak kohas? No me teame seda, et see on viimasti välimus, vanus, mis see on näite nõpak kohas? Ei ole, et on näite nõpak kohas. Mõni näine ei ole, mõni on nappumas, kuma ei ole kumbagi. Okay.
Neil oleks vaja see duell üks tunni aja pikune teha ja siis tuleks ikka head kraami sealt lõpuks välja. Purjus vä. Se on ikka parempi nii parempi. Aga pointi teeb telegrammi meestega liialt palju jointire. Välja küll selle. Sa oleks pidanud ikka ennem peale tegema.
Ma loodan, et kisuvad välja sealt rohkem miskit huvitavat. Ma luban meile, et alles siis päris võitlus.